Mangkèn sè tinggal omor ampon èsaèbu arè'èn. Mungkin bâdâ kalowarghâna panjhennengngan, napa rajina, napa rèng seppona, napa tarètan sampèyan bâdâ sè tinggal omor, kan? Nèka, hadirin, aslina, aslina, mon adhungèng masalah hakikat, nèka, hadirin, bânnè musibah dâ' dân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, kecuali sè matè nèka matè è dâlem kabâdâ'ân su'ul khatimah, jhubâ' din-budin. Tapè mon bhâghus, nèka bânnè musibah matè nèka, ma'. Mala nèka adalah sampèyan nèka kehidupan yang hakiki. Mon neng è dhunnya nèka sampèyan, hadirin, makè bân lakèna lakè binè ghi, makè la cinta kadhi napa. Sè lakè cè' kasih sayangnga dâ' sè binè, sè binè cè' kasih sayangnga dâ' sè lakè. Pas ana'na cè' nèserra dâ' rèng seppo, rèng seppona cè' nèserra dâ' ka ana'. La cè' kasih sayangnga, pon. Pagghun, sèser-nèser kadhi napa, apolong è dhunnya nèka bhâkal bâdâ akhèr, akhèr bhâkal bâdâ matè sala sèttong, hadirin. Dhâddhi, kasennengngan-kasennengngan è dhunnya sampèyan senneng marghâna apolong bân binèna. Sampèyan asenneng marghâna along-polong bân rèng seppona, padâ rejhekkèna padâ ghâmpang kakabbhi. Along-polong rè-saarèna satarètanan, along-polong bân rèng seppona ma' embu', along-polong bân kalowarga-kalowarga sè laèn, senneng rassana along-polong. Kènga'è, hadirin, sèttong sa'at bhâkal lowang nèka. Imma sampèyan matè kaadâ', imma binèna matè kaadâ', imma rèng seppona matè kaadâ', imma sampèyan matè kaadâ' dâri seppona, bhâkal èlang nèka. Nah, justru sè bhâkal maso' dâ' perkumpulan sè hakiki nèka la senneng saros-terrossa paghi' sorghâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana ghulâ serrèng ngoca' makè ka binè ghulâ, serrèng ngoca' ghulâ ka binè ghulâ. Engko' bân kakè jhâ' nyarè kasennengngan è dhunnya. Engko' bân kakè, engko' makè kèng cinta'a dâ' remma, nèserra dâ' remma ka kakè. Kakè cinta'a dâ' remma ka engko', nèserra dâ' remma ka engko', sèttong sa'at engko' bân kakè bhâkal apèsa. Imma kakè matè kaadâ' atau engko' matè kaadâ'. Apèsa. Bâru' engko' bân kakè jhâ' ta' asa-apèsa, ketika engko' salamet budiyân maso' sowarghâ, kakè salamet maso' sowarghâ, kakè tang binè polè paghi' è ajunanèpon Allah. Kapan apolong neng sowarghâ engko' bân kakè adâ' sa-apèsa'an polè, jâ. Senneng saterrossa. Mangkana kaulâ bân sampèyan nèka mon terro sennengnga along-polong bân binè, tojjhuna bânnè neng dhunnya nèka kasennengngan, tapè neng akhèrat. Carana dâ' remma? Usaha'aghi binèna sampèyan maso' sowarghâ, usaha'aghi sampèyan dhibi' jhughân maso' sowarghâ. Kapan maso' sowarghâ sadhâjâ, budiyân nèka apolong polè, hadirin. Kapan apolong polè neng sowarghâ, tadâ' kakorangan. Binèna sampèyan bâ'-jhubâ' bhâkal raddhin paghi' lebbi raddhin tèmbhâng bidadari, hadirin. Binèna sampèyan bâuna bâceng pellona budiyân ro'om paghi' neng akhèrat nèka. Lebbi ro'om ètèmbhâng bidadari. Budiyân nèka bhâkal apolong sadhâjâ, bân sè matè-matè nèka sè la 1000 arè mangkèn nèka. Nèka paghi' bân na' potona bân tarètanna apolong paghi' nèka neng sowarghâ dengan catatan padâ maso' sowarghâ. Mangkana èdhâbuwâghi dâlem Al-Qur'an, "Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira." "Wa yanqalibu ila ahlihi masrura," dhâbuna Allah Ta'ala. Sapa orèng-orèng budiyân sè èberri'in kètab bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân tanang sè kangan. Budiyân, hadirin, ghi neng akhèrat nèka, neng alam mahsyar, kètab sampèyan nè, kètab tolèsan sampèyan jhâ' alako napa, alako napa sampèyan nèka andi' kètab dhibi' sèbâng nèka. Ghenna' bân nyamana nèka. Nyama, lambâ' sampèyan bâkto kalowar dâri tabung embu', sampèyan ghi' ta' bâlik, ènyamaè sèra sampèyan, la kètab nèka tolès nèka. Pa' la nyamana sampèyan Muhammad, lambâ' kètab nèka tolès nèka. Tolès Muhammad. Mangkana ghulâ ta' andi' kayakinan, ma', ketika orèng la angot-songot, la ghârrâ songot enga' sampèyan paghi' ngobâ nyamana, ghulâ ta' andi' kayakinan nèka. Kan biyasana bâdâ dhukon dâ' nèka, "Aobâ nyama, nganyarè nèka, aobâ nyama," ta' bisa. Kètab pagghun nyama lambâ' kissa, hadirin. Pas èobâ nyama, kapan obâ nyama soghi, nyaman orèng ngobâ nyama kabbhi, ma' èngghi. Bâdâ compo' pan-saparapan kalè nèka, pas ngèbâ rasol, pas ngèbâ ghâng-pangghâng ajâm, entar ka ghulâ, pas ngoca' ka ghulâ, pas bi' ghulâ tanya'aghi, "Parlo napa sampèyan dâlâ bâ ngèbâ rasol?" "Anu, kènto, Kè, dân ghulâ pakèn musibah tho' sanèka, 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 sanèka." Pas akhèrra acabis dâ' sèttong kèyaè è tèmor, napa è Katapang, napa è Tamberru kèyaè nèka ghulâ kaloppaèn. Pas bi' kèyaè nèka èpakon dân ghulâ ngobâ nyama bân lakè binè, èpakon nganyarè nèka polè. Mangkana dân ghulâ nyo'ona nyama dâ' panjhennengngan, lakè binè dân ghulâ sareng binè dân ghulâ ka'dissa', pas nyo'ona akadaghi nèka nganyarna nèka. Bi' ghulâ koca', "Sèra sè malaè sampèyan nga' nèka?" "Enga' ka'iyya." "Sè soro ngobâ nyama, soro nganyar nèka, sèra sè malaè?" "Kèyaè anu, kèyaè, nengngan." "Sampèyan entar ka kèyaè sè malaè sampèyan ka'iyya." Mènta nyama ka ka'iyâ, nganyarè nèka ka ka'iyâ. Dhâggi' mon kaulâ sè aberri' nyama pagghun mèskèn sampèyan, la kèng kaulâ sè èsalaki bi' sampèyan. Ka sè ngoca' nè èntarèn, kèyaè ghi' makè sè ngoca' èntar ka ka'iyâ. Mon kaulâ ta' andi' kayakinan. Mon la ngot-songot enga' sampèyan ghi' èobâ nyama, pas bisa obâ nyamana, ta' andi' kayakinan. Sampèyan nè la andi' kètab sampèyan nèka. Andi' kètab anyama sampèyan, pon, lambâ'. Bisa kètab nèka, hadirin, atau bisa nyama nèka aobâ, nèka bâdâ. Sè lekkat biyasa èlakonè ghi' zaman Rasulullah. Ponapa? Ketika sampèyan haji. Haji, awukuf, marè awukuf, sampèyan pas ngobâ nyama. Kan mangkana kan bânnya' ghi, nyama aslina sèra, hajina sèra, kèsa. Kèsa la kala, molaè lambâ' la kala bâdâ, kèsa dianjurkan, mon andi' nyama jhubâ', andi' nyama ta' patè saè, nèka obâ bâktona haji nèka. Mon la saè, ta' osa, ta' osa ghi' obâ, enga' Ustad Kiai Haji Abdul Razak nèka kan la saè, pon Abdul Razak la jhâ' ghi' bâ-ngobâ, dhâggi' pas ta' kennal polè orèng ghâ-tatangghâ kèsa. Wah, Haji Abdul Razak pas èobâ kantana Samsul Arifin. Kapan dâpa' sakancaan sè dâri Mekka nyarè compo' èkè dimma dâlemma Haji Samsul Arifin. Dâ' ngartè ghânto sè bâdâ sè onèng Kiai Haji Abdul Razak. Dhâddhi mon la èsak, mon la bhâghus, ta' osa ghi' obâ. Tapè ompamana ngobâ nèka dhâddhi nèka, manabi neng bâkto haji nèka. Apa-napa bi' bisa dhâddhi marghâna mon orèng haji nèka, bilâ marè awukuf, kènto abâli polè ka yaumi waladathu ummuh, padâ bân ghi' bhuru èlahèrraghi dâlem tabung embu' polè. Berarti sampèyan ghi' bâji' polè nèka. Mangkana sampèyan mon hajiyâ, mon lakar kèng aobâ'â nyama, atabâ dhâggi' lakar makè kèng ta' aobâ'â nyama lakè binè ghi, ompamana sampèyan haji kadhibi' misalla, pa' la kèng aobâ'â nyama, mator ka kèyaè. Èntar dâ' Kè Anisur Rahman, nyo'on asma sè saè ka'dinto dân kaulâ hajiyâ, dân kaulâ ghi' aobâ'â nyama haji ka'dissa'. Siyappaghi dâri Madhurâ. Otabâ pas atanya dâ' ka ghuruna sampèyan, dân kaulâ terro aobâ'â nyama bân binè mè' pola pas ghellem lancar anu, dân kaulâ dhempo'aghi ka'dinto nyama dân kaulâ pasèra, nyama binè dân kaulâ pasèra, dhâggi' èobâ ketika dân kaulâ awukuf neng Arfah. Anèka kaulâ andi' kayakinan nèka. Andi' kayakinan bisa mandhi dâ' nèka lho. Mungkin pas dhidhidhi' soro aobâ, abu, kapan nganyarè nèka polè. La pagghun ghi' mèskèn, nyarè nyama polè nganyarè nèka. Ta' rè-marè mon sapanèka, ma'. Ponapa polè masalah tajdidun nikah, nèka ulama nèka ikhtilaf. Tajdidun nikah nèka bâdâ sè adhâbu nganyarè nèka nèka bâdâ sè adhâbuwâghi ollè, bâdâ sè adhâbuwâghi ta' ollè. Ta' ollè nèka dâ' remma. Ketika nganyarè nèka, nèka di antara ulama ghi adhâbuwâghi, ketika nganyarè nèka, nèka mapegghâ' dâ' ka nèka sè adâ'ân. Maka dâ' panèka bilâ nganyarè nèka, pas dhâddhi nèka tellak sèttong. Nèka ulama sè ta' ngollèyaghi. Tapè bâdâ sè ngollèyaghi, di antarana Syekhona Ismail. Nèka ngollèyaghi tajdidun nikah nèka ollè ontong ghi' bâdâ sè ngollèyaghi. Makana, mon ta' kèng no-anu ongghu ghi' la jhâ' bâ-ngobâ'ân nèka nèka lho. Jhâ' bâ-obâ'ân akad nèka nèka. Bi-lebbi sè ngakad lambâ' ghuruna sampèyan. Pas sampèyan mangkèn marghâna bi' dhukon soro ngobâ akad nèka, pas akad nèka dâ' ka orèng sè abiyasa. Nèka kan matadâ' barokana akad nèkana ghuruna sampèyan lambâ' sè manèka sampèyan dâ'-adâ'ân, kan. Jhâ' pang-maghâmpang nèka akad nèka nèka. Sambi jhâ' la'-ngala' embura, sakadhâng sè nyoro lè ka hadirin, kakè mon terro soghiyâ, kakè kodhu obâ nyama akad nèka anyar, nganyarè nèka. Sè nyoro lè ka mèskèn ta' kakowadhân, hadirin. Kon-dhukon nè. Mungkin la kala bisa masoghi ngobâ akad nèka, ta' dhukonna nèka ghâllu, obâ akad nèka ghâllu, obâ nyamana, ma' lè soghi. Orèng sè soro nganyarè nèka bâng dhibi' mèskèn sara'an bân sè nganyarè nèka nèka. Anèng la parcajâ bhâi la sanèka la. Orèng nèka cè' kencengnga parcajâ sanèka la. Mangkana ontong bâdâ jhi-pangajiyân nèka. Nah, budiyân kètab sampèyan kalabân nyama sampèyan ngabbhur nèka kètab nèka, hadirin. Ngabbhur kètab nèka. Budiyân sè bisa narèma dâ' ka kètab nèka bâdâ tello' golongan. Sè golongan partama bisa nyandhek ka kètab nèka kalabân tanang sè kangan, biyaminih, kalabân sè kangan atau ashabul yamin. Mon sampèyan bisa ngala' budiyân nèka kètab nèka bi' sampèyan bisa ècandhek kalabân tanang sè kangan, èkollè, nèka berarti kètab sampèyan nèka rapotta naè' kellas, naè' sanèka lho, kan ta' bânnya' mèrana kèsa. Nèka. Jhâ' mongghu rapot ta' bânnya' mèrana nèka. Langsung sampèyan maso' sowarghâ. Moghâ-moghâ enga' panèka sadhâjâ. Amin. Allahumma. Mon sampè', bânnè sampèyan, mon sampè' bâdâ orèng ècandhek bân sè kangan ta' ghellem èkollè. Panè julto' ta' èkollè, julto' ta' èkollè. Onèng-onèng ka panè julto' bân sè kacèr, pas èkollè. Nah, kala nasib nèka, julto' bân sè kacèr pas ollè. Ah, nèka hadirin, berarti rapot orèng nèka la bânnya' mèrana jhâ' mongghu neng sakolaan ta' ongghâ nèka hadirin. Ta' ongghâ nèka. Panè bukka' mèra kakabbhi. Mangkana jhâ' bân tatangghâna amoso dâr lèng-lèng bi' ta' mèra. Nyakè'è orèng. Mon bâdâ ro'bong embong, bâto makè, mon bâdâ bâto rajâ è pèngghir embong, èpakatengnga, ma'lè moto orèng tatangghung, ma'lè orèng sepèdaan labu. Soro ta' mèra dâ' remma rapot rèng anèka nèka. Kapan ètengghu mèra, kapan mèra, nèka mon ècandhek bân sè kacèr nèka, hadirin, budiyân, naudzubillah, orèng nèka, iyâ maso' sowarghâ, kèng mon maso' sowarghâ, ghi' persepperan ghâllu ka bhindhârâ noraka ghâllu. Ghi' èobbhâr ghâllu neng noraka, ghâbây satè guling ghâllu, ghâbây kambing guling ghâllu, kapan la ghârreng kabbhi, ghi' bhâru èpongghâ dâ' sowarghâ. Iyâ ghi' lumayan. Pas bâdâ sè golongan nomer tello', nèka khusus orèng kafir nèka. Napa sè nomer tello'? Ècandhek bân sè kangan ta' èkollè, ècandhek bân sè kacèr ta' èkollè, bhâru èkollè kapan bi' malaèkat sè kangan nèka ètalè'è ka lè'èrra, pas sè kacèr nèka èpelkot ka tengnga'na, bhâru èkollè dâri tengnga'na nèka. Dhâddhi kapan tanang bâdâ è tengnga, è bâlâkang, nèka pas ollè nyandhek kètab nèka. Ah, nèka kètab orèng kafir nèka. Nèka, hadirin, mon sè nyandhek kalabân panèka, kalabân tengnga nèka, tanang sè bâdâ è tengnga nèka, nèka berarti orèng nèka, nèka bhâkal maso' noraka saros-terrossa, adâ' ghâongghâna dâ' ka sowarghâ. Naudzubillahi min dzalik, mandhâr pangèng salamet sadhâjâ ènggi. Amin, Allahumma. La samangkèn nèka bi' ghulâ sè èkacarèta sè ollè kalabân tanang kangan. Sè kacèr sè tengnga ta' osa, aghâr molèya ghulâ. Embâdâ ka embong sè tèngghi nèka la. Yang ghulâ ta' toman ajhâlânan è compo'. Aduh, padâ remma règhi nèka. Mangkana ghulâ ngèbâ tungkat. Ngèbâ tungkat. Ènggi la pagghun mon èkènto la ghun èater bi' orèng. Sakadhâng enten, Ma', mon entara bâ sè èrampadin, molèna ècol bi'-dhibi'ân. Kemudian sampè' dâ' iyâ haram entoras mèngko, yâ. Mon èdhuli enten, molè lambâ' la kal sanèka nèka. Yâ, entar pèlè mana la kala bâdâ sè siap ngater kèyaè, mon èdhuli nèka molè lambâ', terkenal. Mon bâdâ kadhâng neng daerah nèka, Ma', daerah nèka. Oboh, mon dâteng mèrengès. Kèng karo ta' èosong bhâi. Kapan molè, pas mangkat bi'-dhibi'ân ta' ètemmo. Karo bâdâ noro' sèttong kèng ngèbâ berkat, kè sala ta' bisa neggu' ka kèyaèna nèka pon. Yâ, mon èdhuli ta' kèra. Nèka ghulâ adhungè sèttong bhâi, sè biyaminihi. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi. Mon budiyân nèka orèng nèka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala ternyata kapan ngala' kètab nèka kalabân tanang sè kangan. Èkollè kalabân tanang sè kangan. Dâ' remma kènè' bento hadirin, fasaufa yuhasabu hisaban yasira. Kapan èkollè bân tanang sè kangan, budiyân nèka èhèsab bi' Allah Ta'ala, ètanya'aghi bi' Allah Ta'ala. Kèng partanya'anna pang-ghâmpang, mang-dhâmmang. Nè' sakonè', tanya'aghi la lobâr. Lah, kapan marè ètanya'aghi nèka, pas dâ' remma, "Wa yanqalibu ila ahlihi masrura." Lah, nèka nèka, hadirin. Pas orèng nèka kapan èhèsab bi' Allah Ta'ala, pang-ghâmpang la marè lulus, marghâna ampon la neggu' kètab kalabân sè kangan, "Wa yanqalibu ila ahlihi masrura." Orèng nèka kapan marè lèbâdhin hisab, pas abâli ngallè dâ' ka kaluwarga, entar dâ' ka kaluwargana, bo'-lombo' sè tè-matè kèsa apolong kabbhi, hadirin. Masrura kalabân halè èpabhunga, senneng neng nèka, Ma'. Budiyân sampèyan bilâ marè èhèsab, la bèrès sampèyan maso' sowarghâ, apolong sampèyan bân binèna sampèyan, bân tarètanna sampèyan, bân ma'-emma' sampèyan, bân bâ-embâna sampèyan sè ampon dhika lomor nèka, apolong paghi' sadhâjâ nèka. Neng nèka kasennengngan sè luar biasa, masrura dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Senneng. Anapa? Karna apolongan nèka paghi' rèng towa bân na' poto, lakè bân binè, bân satarètanan, bân bâ-embâ kabbhi, nèka perkumpulan atau apolong sè ta' bhâkal apèsa polè saros-terrossa, hadirin. Mangkana, ma' ghulâ panjhennengngan sadhâjâ kapatèyan nèka, hadirin, èngghi sossa sè sossa. Orèng sè kadhâng malarat untuk dikatakan bahwa nèka sebuah, ponapa ka'dissa' semacam bânnè kasossa'an aslina secara hakikat dhân ghulâ panjhennengngan sadhâjâ. Bilâ misalla rèng seppona sampèyan tinggal omor, nèka bânnè musibah aslina. Rèng seppona sampèyan nèka mangkat ka adâ'. Ibarat entar ka Malaysia, mangkat ka adâ' ka Malaysia, marè nèka sampèyan dhâggi' mangkat kèya ka Malaysia, pangghi polè bân rèng towana nèka. Dhâddhi kèng mangkat ka adâ', entar dâ' alam barzah, entar dâ' ka akhèrat. Dhâggi' sakejjhâ' aghi' sampèyan bhâkal mangkat kèya temmo polè dhâggi' neng akhèrat. Wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Apolong polè. Mangkana lakè binè mon kèng ghi' bâdâ è dhunnya nèka makè kèng harmonis kadhi napa, hadirin, nga'-kènga' bhâkal matè din-budin lakonè. La ta' kèra harmonis tok nèka. Sala sabellunna matè ghi' jân arè jân towa, jân arè jân towa, jân arè jân towa, asalla raddhin di-budina nga' malampir, hadirin. Jân towa, jân kèro', jân kèro', jân kèro', ghighir ghâgghâr, ghântung, ghântung, pakarèttong, ghâ-oghâ, adâ' la ta' raddhin kèya pon. Lambâ' ghi' ngodâ, ta' ghi' jhâ' nès-bhennes, hadirin. Adhu, kapan towa mèt-tamèt pola Allah, nga' mandhâruwa ma' èngghi. Ta' bisa. Marè nèka ghi' matè polè. Tapè budiyân neng akhèrat, kita Binè-binè sè ampon towa nèka, hadirin, èpangodâ polè bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, kèra-kèra omor nèka ikhtilaf ulama adhâbâghi omor kèra-kèra nèka neng sowarghâ, poko'en Sowarghâ panèka, omor sè bâdâ è sowarghâ nèka adalah omor yang sedang matang-matangnya, baik orèng lakè' maupun orèng binè'. Sedang matang-matangnya. La, matangnya nèka, omor sè matang nèka, omor sè rèken sehat nèka, omor sanapa? Nèka kan ikhtilaf ulama. Bâdâ dhâbuwâghi omor 25, bâdâ ghi omor 30, bâdâ dhâbuwâghi omor 40 bân samacemma. Nah, tapè sè bânnya' ulama nèka dhâbuwâghi budhân neng sowarghâ nèka, hadirin, berkisar omor orèng nèka omor 30 taon. Nèka matang-matangnya. Omor 30 taon. Dhâddhi, mon sè matè omor 80 taon, pas maso' sowarghâ, èpangodâ bi' Allah Ta'ala ka omor 30 taon. Kapan sè matè omor 20 taon, pas maso' sowarghâ, èpatowa'an bi' Allah Ta'ala sampè' dâ' ka omor 30 taon. Dhâddhi, budhâna padâ kabbhi neng akhèrat nèka. Bân arè nèka ta' sajâna tamba. Bân arè ta' sajâna tamba towa, bhunten, pagghun. Karna budhân nèka adâ' sèyang malem, hadirin. Adâ' rèn-arènan nèka budhân nèka. Oh, engko' lè sowarghâ satèya lè samènggu, adâ'. Karna arè nèka ampon ancor, sobung arè nèka neng sowarghâ nèka. Dhâddhi kèng karo ajhâling ka attas nèka la, tèra' è attas nèka. La adâ' rèn-arèn, adâ' rèjâ arè, adâ' pet-compet arè, arèna adâ' lambâ' budhân nèka neng sowarghâ nèka. Arè nèka ampon la ancor bâkto kèyamat kèsa. Sè ka'dissa' kèyaè, sè sakèlan koca' neng mahsyar, sakèlan kèsa èghâbâyyaghi arè laèn bi' Allah Ta'ala. Bânnè arè nèka, arè laèn. Bânnè arè sè biyasa katella' ghulâ sampèyan. Arè laèn panassa dilipat bi' Allah Ta'ala sampè' 10 kalè lipat, lebbi panas. Tapè marè hisab lastarè, empon èpancor polè kèsa, adâ' arè kèsa pon. Dhâddhi adâ' carètana neng sowarghâ ollè sataon, ollè 2 taon. Mangkana è sowarghâ nèka adâ' carètana jân towa. Mon neng Madhurâ kan, neng dhunnya kan, bilâ ollè sataon, la lebbi towa. Ollè 2 taon, lebbi towa polè. Ollè 10 taon, jhung towa'an polè. Ollè 80 taon, la kèro' kakabbhi. Nèka mon odi' nèka 80 taon. Sanèka saterrossa. Makè mon ghi' omor 25 ghi' raddhin. Omor 30 ghi' raddhin, omor 40 lumayan, omor 50 iyâ ètèmbhâng tadâ' polè. Tapè mon la omor 80, adâ' ènganga' ma' lampir, hadirin, lobâr, tinggal kennangan. Masalah kè raddhin kennangan. La omor 80 nè la ta' nèng rabâdhi nèka. Ègincu'na èpakandel omor 80 taon, pas gincu èpakandel, pas èpasangè sidu, pas alèssa èpasangè sambhungan sè mon akeddhep pas enga' dhep-keddhep, ceplak, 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 nga' kèsa ghâ. Omor 80 taon, adu sidu, agincu'an kandel, pas kalowar, ta' kèra èkoca' raddhin bi' orèng. Adhu, iyâ jhârângkong dâteng rè, hantu rè la dâteng rè. Ta' kèra, hadirin. La adâ' tambâna mon la towa nè. Tambâna budiyân matè maso' sowarghâ, bâru' nèka raddhin polè, ngodâ polè, hadirin. Nèka budiyân long-polong. Mangkana ghulâ bân sampèyan patot bhunga ketika ngaghungè kalowarga adhingghâl omor è dhâlem kabâdâ'ân husnul khotimah. Bânnè sossa, mala bhunga. Tinggal mèkkèrè abâ' tako' budiyân dâ' remma atau mèkkèrè abâ' dâ' remma budiyân sè terro maca husnul khotimah, malè apolong bân bhâlâ nèka.